Баби хьоме бераш, баби жовхӀарш, сагуллоллу-кх дахарш бабин гонах. Шайна меттигаш лацал баби дукхе дукха ладогӀархой бу, меттигаш массарна ца тоьа кхерам болуш. ХӀара туьйра хьехам шуна бовзийта лиъна, кхойкху лала бабаш шуьга. ДӀатарделлий шу? Дика ду. ЛадугӀал хӀета бабига. Цхьана заманахь цхьа латта лелорхо я ахархо хилла вехаш Ӏаш. ХӀора Ӏуьйранна ша цӀера араволуш, шен аьрру кисан буй буьззина кхоьш юхкуш хилла цо. ТӀаккха денахь сарралц шена цхьа хазахетар хилча, аьрру киснара кхоий цхьа буьртиг аьтту кисана буьллура цо. Юьхьанца хазахетар кӀеззиг хуьлура, я цунна тидам бан хууш ца хиллехь а, хьанна хаьа. Амма дийне де мел далар, аьтту кисана эга кхоьш алсам йоьлура. Ӏуьйренан керла хӀаваъ. Тхов тӀерачу шоршаллин эшар, шен берийн самукъане делар, иштта лулахочуьнца шен хилла оьзда къамел, массо а дика хилам тидаме лоцуш, латта лелорхочо цхьацца кхоий буьртиг аьтту агӀор боккхура. Цхьайолу суьйре йогӀура ши-кхоъ буьртиг бен аьтту киснах ца карош, амма цо диканах дог ца дуьлура. Цо шен ламаст кхидӀа а лар а деш дӀахьора. ХӀора сарахь ша чу вирчаца пхьор даале хьалха, цо шун тӀе охьадухкура шен аьтту киснара кхоий цӀий буьртигаш. ХӀора буьртиг багарбора, юх-юха ша лайна диканаш дуьхьал туьйсуш, кхин цкъа царех самукъа а дуьйлуш, ирсе хуьлуш. Цхьа буьртиг бен шен аьтту киснах ца карийча а, Далла хастам бора цо. Юха дӀавижа меттаваьлча, мерзачу набаро Ӏехаваллалц цуьнан юьхь тӀехь лепаш яй серло хаалора. Иза ирсе вара. Цунна хаьара, Ӏуьйре а йогӀур ю, юха а керла де а хир ду, шена чохь дуккха а хазахетарш долуш. Немцойн халкъан туьйра, гочдина Хаджиева Зара.